Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле уҡыусылар. Дәрескә ҡыңғырау шылтыраны. Барығыҙ ҙа үҙ урындарығыҙға ултырығыҙ. Дәрескә кәрәк-яраҡтарҙы әҙерләгәнһегеҙҙер тип уйлайым. Туған тел дәресен башлайбыҙ. Бөгөн дәресте мин, Гөлшат Заһир ҡыҙы һәм ишаралар теле тәржемәсеһе Ирина Михайловна алып барабыҙ. Мин Өфө ҡалаһының 7-нсе мәктәбендә һеҙҙең кеүек балаларҙы башҡорт теле серҙәренә өйрәтәм. Балалар, әйҙәгеҙ әле беҙ хәҙер экранда видеосюжет ҡарап алайыҡ. Ябай ебек түгел был ҡыҙҙарым. Быуындан быуынға күсә килгән иң ҡәҙерле ҡомартҡыбыҙ, ырыу ҡаҙнаһы. Нимәдән шундай фәҙәхин? Әйҙәгеҙ әле һорауҙарға яуап бирегеҙ әле минең. Ҡыҙҙар һандыҡта нимәләр күрҙеләр? Эйе, улар милли кейемдәр күрҙеләр. Ә әсәһе ҡыҙҙарға нимәләр кейҙерҙе? Дөрөҫ, әсәһе уларға селтәрҙәр таҡты. Ә хәҙер әйҙәгеҙ әле экрандағы һүрәттәргә күҙ һалайыҡ. Уҡыусылар, бында ҡыҙҙар һәм егеттәр ниндәй кейемдәрҙә? Эйе, улар милли кейем кейгәндәр. Ә ниндәй милләт кешеләрен беҙ күрәбеҙ? Дөрөҫ, башҡорттарҙы, урыҫтарҙы, татарҙарҙы. Балалар, беҙ уларҙы кейемдәре буйынса ниндәй милләттән икәнен билдәләнек. Шулай итеп, уҡыусылар, бөгөнгө дәресебеҙҙең темаһы башҡорт халҡының милли кейеме. Дәфтәрҙәрегеҙҙе асып, бөгөнгө дәрестең темаһын яҙып ҡуйығыҙ. Яҡшы, хәҙер ручкаларығыҙҙы ситкә һалып ҡуйығыҙ. Уҡыусылар, хәҙер беҙ һеҙҙең менән бөгөнгө дәрестә яңы һүҙҙәр менән танышып үтәсәкбеҙ. Әйҙәгеҙ, әле беҙ һеҙҙең менән таҡтаға күҙ һалайыҡ. Һеҙ экранда башҡорт халҡының милли кейемдәрен күрәһегеҙ. Беренсе, күлдәк, женское платье, мужская рубашка. Елән, елән, верхняя длиннополая одежда на подкладе. Хәтерегеҙҙә ҡалдырығыҙ атамаларын, уҡыусылар. Ситек, мягкая кожаная обувь. Ситек. Ҡашмау, кашмау, женский головной убор. Селтәр, нагрудник. Уҡыусылар, иғтибар итегеҙ әле, бөгөн мин дә селтәр тағып килдем. Бүрек, меховой мужской головной убор. Ә хәҙер бөтә һүҙҙәрҙе лә бергәләп ҡысҡырып уҡып сығайыҡ. Күлдәк, елән, ситек, ҡашмау, селтәр, бүрек. Ә хәҙер әйҙәгеҙ һәр бер һүҙҙә башҡорт өндәрен бергәләп әйтәйек. Күлдәк, ү, ә, елән, ә, ҡашмау, ҡ, селтәр, ә, бүрек, ү. Яҡшы, афарин. Уҡыусылар, яңы һүҙҙәр хәтерегеҙҙә ҡалды микән? Әйҙәгеҙ Learning Apps ҡушымтаһы ярҙамында тикшереп ҡарайыҡ. Экранға күҙ һалабыҙ. Әйҙәгеҙ әле күлдәк,
Һүрәтен күлдәк һүҙе менән тура килтерәйек. Яҡшы, дөрөҫ, был күлдәк. Ҡашмау. Ҡайҙа беҙҙең ҡашмау? Ҡашмау, дөрөҫ. Бүрек. Эйе, был бүрек. Елән. Дөрөҫ, елән. Ситек. Дөрөҫ, ситек. Һәм селтәр. Селтәрҙе тап килтерәбеҙ. Яҡшы. Менә шулай итеп беҙ һеҙҙең менән бөгөн ошо һүҙҙәрҙе нығыттык. Дәресебеҙҙе дауам итәбеҙ. Уҡыусылар, артабанғы күнегеү һеҙҙең иғтибарлылыҡты тикшереүгә. Һәр бер юлда мәғәнәһе буйынса бер артыҡ һүҙ бар. Әйҙәгеҙ ул һүҙҙе табып ҡарайыҡ. Ребята, в каждом ряду есть лишнее слово по смыслу. Давайте найдите их. Беренсе юл. Ситек, селтәр, бүрек, бүре. Еләк, елән, ҡашмау, күлдәк. Күлдәк, күбәләк, елән, бүрек. Елән, ситек, ҡымыҙ, селтәр. Әйҙәгеҙ хәҙер тикшереп ҡарайыҡ, дөрөҫ таптығыҙ микән? Ситек, селтәр, бүрек һүҙҙәре, уҡыусылар, ул башҡорт халҡының милли кейеме. Ә бүре — волк, хайуан. Был һүҙ артыҡ ине был юлда. Икенсе юлда беҙҙең еләк, ягоды һүҙе артыҡ. Елән, ҡашмау, күлдәк шулай уҡ башҡорт халҡының милли кейемдәре. Өсөнсө юлда беҙҙең күбәләк, бабочка һүҙе артыҡ ине. Күлдәк, елән, бүрек милли кейем. Ә дүртенсе юлда инде беҙҙең ҡымыҙ һүҙе артыҡ, күмыз. Елән, ситек, селтәр милли кейемгә ҡағыла. Дәресебеҙҙе, уҡыусылар, дауам итәбеҙ. Хәҙер һеҙгә күп нөктә урынына тейешле һүҙҙәр ҡуйырға. Һүҙҙәр аҫта бирелгән. Һүҙҙәрҙе һөйләмдәргә мәғәнәһе буйынса дөрөҫ ҡуйығыҙ. Слова нужно подставить предложение правильно. Беренсе һөйләм. Ҡыҙ аяғына нимә кейә? Әсәй түшенә нимә таға? Атай башына нимә кейә? Әйҙәгеҙ әле, уҡыусылар, уйлап ҡарағыҙ. Һөйләмдәрҙе дөрөҫ төҙөнөгөҙ микән? Тикшерәйек. Ребята, давайте проверим предложение. Правильно ли вы составили? Ҡыҙ аяғына ситек кейә. Әсәй түшенә селтәр таға. Атай башына бүрек кейә.
Әйдәгез был һөйләмдәрҙе тәржемә итеп ҡарайыҡ. Девочка на ноги одевает ситек. Мама надевает нагрудник. Папа на голову одевает шапку. Я думаю, вы все правильно перевели предложение. Дәресебеҙҙе дауам итәбеҙ, уҡыусылар. Уҡыусылар, беләһегеҙме, бөгөн байрам көнө. 17 апрель Башҡортостан Республикаһында йәшәүсе халыҡтарының милли кейеме көне. Ә байрамға, уҡыусылар, беҙ байрамса кейенергә тейешбеҙ. Уҡыусылар, мин һеҙгә диалог тәҡдим итәм. Әйҙәгеҙ диалогты уҡып, тәржемә итәйек. Мин бөгөн байрамға барам. Я сегодня иду на праздник. Ә һин унда нимә кейеп бараһың? А что ты наденешь на праздник? Бүрек, елән, ситек. Шапку, елән, ситек. Ә һин нимә кейәһең? А ты что наденешь? Ә мин күлдәк, елән, ҡашмау кейәм, селтәр тағам. А я надену платье, елен, кашмау. Также нагрудник одену. Ребята, а я вам сейчас предлагаю составить самим диалог. Вот по этому образцу. Вам вместо точек надо поставить слова. Слова, новые слова, которые мы сегодня на уроке проходили. Яҡшы, һеҙҙең бик матур диалогтар килеп сыҡҡандыр тип уйлайым. Балалар, әйҙәгеҙ әле әҙерәк кенә ял итеп, ребус сисеп алайыҡ. Был ребустарҙы сисһәгеҙ, башҡорт халҡының милли кейемдәре килеп сығырға тейеш. Әйҙәгеҙ әле уйлап ҡарайыҡ, бында ниндәй һүҙҙәр йәшеренгән икән? Дөрөҫ, әлбиттә, беренсе ребуста елән, икенсеһендә ситек һүҙе йәшеренгәйне. Балалар, әйҙәгеҙ хәҙер урындарыбыҙҙан баҫтыҡ, әҙ генә ял итеп алайыҡ. Дәртле башҡорт моңдары аҫтында бейеп алайыҡ, уҡыусылар. Балалар, артабан мин һеҙгә шиғыр уҡырға тәҡдим итәм.
Башта мин кыскырып укыйм, һез игътибар менән тыңлап ултырыгыз. Һуңынан бергәләп укырбыз. Зирәк кызлар, малайҙар, күлдәк, елән кейгәндәр. Уйнап, көлөп, бейергә тип, зур байрамға килгәндәр. Башта бүрек, түштә селтәр, ә аяҡта ситектәр. Һикереп төшөп бейегәндә зың-зың итә тәңкәләр. Ә хәҙер үҙ алды уҡып ҡарағыҙ. Прочитайте самостоятельно. Ә хәҙер тағы бер тапҡыр бергәләп уҡыйбыҙ. Зирәк ҡыҙҙар, малайҙар, күлдәк, елән кейгәндәр. Уйнап, көлөп, бейергә тип, ҙур байрамға килгәндәр. Башта бүрек, түштә селтәр, ә аяҡта ситектәр. Һикереп төшөп бейегәндә сың-зың итә тәңкәләр. Яҡшы уҡыусылар. Балалар, ә хәҙер дәфтәрҙәрегеҙҙе асып, ручкаларығыҙҙы ҡулдарығыҙға алығыҙ. Бөгөн беҙ һеҙҙең менән дәрестә Ҡ һәм Ү хәрефтәрен матур итеп яҙырға өйрәнәбеҙ. Арҡаларыбыҙ төҙ, ҡулдарыбыҙ дөрөҫ ята, терһәктәребеҙ өҫтәл өҫтөндә. Q хәрефен бер юл итеп, шулай уҡ Ү хәрефен бер юл итеп яҙып сығығыҙ. Яҡшы. Шулай уҡ хәҙер ҡашмау, бүрек,
күлдәк һүҙҙәрен яҙып сығырға һеҙгә тәҡдим итәм. Яҡшы уҡыусылар, артабанғы күнегеүҙе һеҙгә тәҡдим итәм. Был күнегеүҙә һеҙгә бирелгән һүҙҙәрҙе алфавит тәртибендә яҙып сығыр кәрәк. Ребята, данные слова нужно записать в алфавитном порядке. Әйҙәгеҙ әле тикшереп ҡарайыҡ, дөрөҫ яҙҙығыҙ микән? Экранға күҙ һалабыҙ. Бүрек, елән, күлдәк, ҡашмау, селтәр, ситек. Барығыҙ ҙа шулай яҙғандар тип уйлайым. Уҡыусылар, әйҙәгеҙ хәҙер бөгөн дәрестә үткән яңы һүҙҙәрҙе тағы бер тапҡыр ҡабатлап үтәйек. Күлдәк, женское платье, мужская рубашка. Елән, верхняя длиннополая одежда на подкладе. Ситек, мягкая кожаная обувь. Кашмау, женский головной убор. Селтәр, нагрудник. Бүрек, меховой мужской головной убор. 17 апреля – День национального костюма народов Республики Башкортостан. Народный костюм – это один из признаков национальной принадлежности человека. Его стиль, конкретный образ складывались в ходе многовековой истории и отличал один народ от другого. Особенности костюма зависели от природных, хозяйственных условий. Традиционный праздничный наряд являлся непременным атрибутом обрядов и торжественных церемоний. Поэтому на всех национальных праздниках мы всегда можем увидеть людей в национальных костюмах. Уҡыусылар, Башҡортостан Республикаһында бик күп милләттәр йәшәй. Улар бер-береһе менән татыу, бер-береһенең ғөрөф-ғәҙәттәрен, традицияларын хөрмәт итеп, ҡулға-ҡул тотоноп йәшәйҙәр. Әйҙәгеҙ бергәләп дуҫ, татыу йәшәйек. Бөгөнгө дәресебеҙ тамам, һау булығыҙ.